Шупашкар районӗнчи Пепке ача садӗнче 30 ҫула яхӑн чӳречесем улӑштарман. Шӗмшеш ялӗнче тӗпленнисем вара шыв башни кивелнипе час-часах таса шывсӑр лараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Альбина Егоровӑпа ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Надежда Прокопьева республикӑра пурӑнакансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗҫ. Светлана Сметанина Шупашкар районӗнчен килнӗ. Ҫӗньялти Пепке ача садӗнче тӑрӑшать вӑл. 30 ҫул каялла уҫӑлнӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Кантӑксенчен ҫил вӗрнӗрен пӳлӗмсенче сивӗ, ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑлсӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хуласенче пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑлатассине ӳстересси ҫинчен калакан хушупа килӗшӳллӗн вӗрентӳ тытӑмне ҫитес ҫул валли 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Альбина Егорова ҫак нухратӑн пӗр пайне шӑпах кивелнӗ ача сачӗсене юсама ярассине пӗлтерчӗ. Ҫапла майпа 2020 ҫулта Пепке садикре пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн чӳречесене те паллах улӑштарӗҫ. Шӗмшеш ялӗнче пурӑнакансен вара тепӗр хуйхӑ. Шыв башни кивелнӗрен кунти халӑхӑн час-часах шывсӑр лармалла пулса тухать. Ку ыйтӑва та тепӗр ҫул татса пама май килӗ. Пӗтӗмпех хыснаран 1400 башня ҫӗнетмелӗх 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӗлпулӑва хальхинче 10 ҫын ытла килчӗ. Хӑш-пӗр ыйтусене вырӑнтах татса пама май килчӗ пулсан, теприсене куҫран вӗҫертмесӗр тӗрӗслесе уҫҫи хуппине тупма шантарчӗҫ.